Hello, mei guayna, asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou thanriumei ndauh e. Kumna asei ni kai tuang gay kanmei guest akhat phungna guangna the. Hei ri tu Chung and Chungs ruina lan patmei last year 2024 khou Chung and Chungs Voice Hunt Season 1 khou hei first runner up tha kanmei abung Rambibou Newmai kumna mei guayna welcome sw di khou. Kumna gay the kumna reymei khang swna abung ruina self intro swmei kaganv ta ni kumna laa ro reymei. Azanc ruina Rambibou Newmai, apu zanc rui Phenruang Newmai, apui zanc Kiuhaliu Newmai. Kumna ai eight siblings nui e, ata poulouna kum tha apui apu, kum patlou ta 10 family members. Kumna ai Taningzam Village, Tamenglong District, Tousem Subdivision twna guang tuang e. Kumna ai tei fifth semester BSc kum ta kaina bam e. Kumna Naikanluang khou rent khou swna kum bam bam tuang e. Abung tuang zanc Rambibou samei tuang meaning hei ni kumna kai viewers nunc guay kha kumna salou po, kabah kai hak khang kazi e. Azanc Rambibou na thuanloumei a, ramh taanc bammei kathuic khou khatni ramh sw bammei kathuic khou kum kapi swna kum ta tan tan kandiu khang twna kum thuanlou e tu e. Kabah kai hakmei nina ni bung. Kumna abung hei Liangmei e na ken sa the ni kumna lu kanu suanmei ganv khou ni de kai lat kumna sa sek bek bak bammei ni mi hei tukumna chu hei ni hei kha e samei tu mi tuang kazat salou. Ai lat friends sw hangna sa tuang hamei kena niw gan ta khang ni. Viewer nunc kum gan ta khangna kum sa bam pla de kum aleuna khou ruina kum Rongmei nunc le kum tinamei kummei tha Zemei nunc le kum tina na khou rui kumna lat ta kati tina kum thei guang a kum dai theu mak khou kum gan tona kum gan to he sa khang the ni. Anu khang chuang sina hei na than nina ni bung tuang lat hei ni. Zemei lat ni hei e, Liangmei ni. Kum Zemei lat ni kum kalung tan thay mak sini kum communicate sw khang thu kum thay e sa khang the. Ngai the kumna gay hak ni bung kumna lat luan kanei kathumh kumna ken thaymei hei ni peyna gaengmei de kumna reymei khang swna bung hei alauna khou ruina lu hei kahawna gang bo khatni thow ruina inspire swlou la ni kumna mi tuang line khou hei ta gang tuang cho samei tei ni kumna sai sa na bo. Lu tuang line nga ata inspire swloumei ho kum na gay ni atuang hei tuang become a singer, singer tu khang ni mak ge ke kum lu suan nimei tuang alungning khou kaluan theuloumei tu ni hei ni. Hei ta kum ai brief history tu ni kumna kum salou ni. Rey khou ai aleuna bam dou achai bung ruina ata inspire swlou e ni. Kamei ni lu suan nina bammei kamei ni lu khat do suan pat re kumna kakhou tabui guang tang ti makna cho ho thay mak khe ni kamei a lu khatna suan patlouna kum suan nga tang kan the. Kum aleu dou ata kumna inspire swlou bam si kaikhunmei ruina tu ni ata akhou potential how patlou makmei kumna kaniw support sw ngam makmei ni. Kum ti mo ai tingkum three four a meic khatna si ata support swlou ti mak ho, encourage swlou ti mak ho. Kumna lu suan nimei tuang kaluan theumei ta kum man khi khi kai kan he ke 2017 khou IWCF twna Tamenglong khou nai e, Indigenous Women and Children Foundation twmei ni children home khat khou ai ata image lou the kalam thu ai akai a lungcsi timei thu ni kum khou ata education support sw ngam khe kum twna kum khou lou the. Hakhou gun mak ganv khou ozo nunc ruina ata inspire swloumei khatni encourage swloumei, motivate swloumei ni kaniw ruina charynna ata motivate swlou tuang the. Heikummei tuang ai gut rap tuang khou ta adaeng khou lu suan numei tuang tei ni hei ni kum tuang potential ta how pat timei thu kaniw ruina competition le lena khou tina thow tatlou ni kaniw ruina kasiam chuyna siamlou asei a ai kummei tuang level beginning gangmei ni kaniw tuang credit daina nai e twmei ta kum charynna thuanc ku e twmei ta ni teu IWCF Tamenglong khou bammei staff swna bammei teu teu staff swna bammei khatni kandih panty ni tat kanmei ni nai the. Kumna ram nga, katuang katuang profession ta rui nuh mak nga kum ojo sw tang kanmei ni nai the. Kumna kanu guay ta ni kanganv mana thungc ku e ni, atuang kum tuang level pheu kaniw ruina motivate swloumei kummei tha, kaniw ruina tabui sw ni mo swzuina swloumei pang khou ruina kum atuang ni gang tuang khatni school tuang oja nganvna ta kumna encourage ti de de. Kumna ho competition leuna kum khou tatna school kumna khou guang dam ga kaniw ruina as swsui ning e, nang taanv bam ta kaluai kaluaina kumna taro ni encourage ni ti sw chui haklou de oja nunc ni ni. Na friend circle the, family relatives ni the, tei tei ho family members pang ni ata kumna encourage na kum support se rai khou kaniw kumna tuang ganna khat si guang ti mam ho ni. Kum tei tei ho kumna bam e kumna ai asei kum tuang beginning level kum tuang stage nga bammei a IWCF Tamenglong khatni atuang friend circle kanu guay tuang credit ni doina nai e twna nangniw khou credit ni tiilou ni e khatni Chung Chung Studio nangniw ta ni credit doina nai e. Kum thu nangniw ruina kum tuang platform guaymei tii paloumei khang ta ni kumna ai singer sa khang ni mak ge ki ai tei katina level gang ta ni kumna tuang brief history swna kum salou bam the. Katiuloumei, kachangzayloumei mansei nunc guay ta ni daina thunc riu e. Heikumna ataw mi tuang Chung and Chung's Voice Hunt Season 1 khou hei ngang makmei hu khou bung tabui tabui bai baihmei ni kumna competition kummei kazauh tat kanmei nai po, live stage perform sw takmei kummei kan nai po samei ta ni sa. Ai beginning swna thu ravkai kum khou ni lu a pana present swmei kumna khat the. Kum laki ai ata children home khou guloumei tang ta kaniw ruina motivate swloumei ta ata Orient Festival nganvna kaniw ruina zaylou de ni, The Voice Tamenglong khou ni nai the. Kumna competition bai bai na ni kum ti tatlou e. Kummei ki ai Orient Festival kum khou delete sw mak khe ni kum semi final kum khou kum theilou kanei lou la tang he kaniw ruina kum tuang platform ti tatloumei ni kaniw ata motivate swloumei ni children home khou oja nunc tuang kasiam oja nunc tuang guidance pang khou ni kumna Orient Festival kummei khou Got Talent kum khou kazau talou the, Tamenglong The Voice kum khou kumna bai baihmei competition le lena kumna kum talou e. Na tawmei Chung and Chung's Voice Hunt khou guang kamei thu ni akumhna guang katuang cho samei di kan e. Information kaniw lamei ta cho. Hei a ai Chung and Chung's tuang Voice Hunt nai e twmei thuaymei ta Oja James Riamei ni katuang FB history khou ra how e ai, katuang FB history guna zau rap ki hei tuang ta pat bam thena, pat bam thena as ai ni kazau ni ha ka cho twmei ta ni kum how rap tu ta lu tuang tima Voice Hunt tu tim tho mak khou lu sw nimei tuang kaluan theulou ta nai tima Voice Hunt tu tha. Kumna kazaulou nimei tuang ta ni kum tima Oja James Riamei katuang FB history khou ruina hei tuang information ta lana hei kum nangniw guay ta kum alam ta kum competition ta kum join sw tuang. Na Oja James Riamei tuang history, story khou ruina howna ni FB history khou ta post khou ta. Kumna judge hei kumna kum Sadananda khou na sw puni hei sw puni samei kum thay rey de bung ruina lampingmei kummei mak dai hana lu. Ram, Oja Sadananda kummei ta kaniw pheu kamei nunc rui judge sw puni tu tim thu ram anxious sw mak ho doi di ni. Twmei ho kaniw thu ram swna highly professional pang tim thu anu guay ruina guna ding nimei ram pakhatmei ni nai na. Kum stress ni nai he, tabui thiak khou perform sw na kaniw guay tuang tabui sw ni kaniw guay hu khou swsuailou bam puni twmei tuang ni pingmei ni nai e kum ki ho ni. Audition kasa gangmei ganv khou ni ni kumna judge hei hei kum sw puni kum sw puni tham khou kasa tat kamei kin kumna how na tham tu pingmei khat nai zai. Kumna taw mi tuang competition khou swan kanmei lu azut guay thu bung ruina swanlou khou bo samei ni na kazanc nunc sa kan thay ningtow bammei sa tu ni sa sa. Competition kahow rap khou na asei gap ta nai de twmei thu ai ni azu daw ho swan cho twmei ta amu dat kan the ni ki ai rui mistake swmei ke thu ho, lu 8, 9 ho swan khwan e, first online audition khou rui na kahowna final nganv na ni 8, 9 ho kum swan puang e. Kumna swan ta lu zan pang ta khat de cho, tei wa katuang headline kaniw ho ai ni ningtow de ngam khe ni. Kai tei kumna kum kabang kai dar khou ni bung ataw thu kai viewers nunc guay na ni khwan ta di bang khwan e, bung tuang khwan tina khou king ni na ni. Kumna reymei khang swna kai, kai tuang zat tuang lu ni. Kumna kai viewers nunc guay khang katina zau ro. Akai community tuang lu ni. Kai Rongmei tuang lu. Ai hei lu a competition khou ni swan ho, swanlou kang kum the ni. Lu kadangna swanlou ni. Zianmei nang hei tu kum e. Baansui kariuna ta cham di kho, panty khou neihla puni, ryanra puni. Neihla, neihla na ta cham di kho. Baansui kariuna ta cham di kho, panty khou neihla puni, ryanra puni. Neihla, neihla na ta cham di kho. Peyna thuanc ku e, abung tuang khwan hei padik soft e hei ni kumna kingloumei ganv khou. Kumna tawmei voice san kumna lam patmei hei abung tuang lungning khou tabui tabui lou ni bo samei thu mi voice san hei zaeng khat zaeng neina sw tuang na mak ge ni bung kumna bu nei bu thumh tu kum la kan dina mi tuang journey khou hei abung ruina tabui nang ruina kahawlou kanmei, nang na learn swlou kanmei ni tabui tabui nai bo mi ta nai tu. Hei tuang journey khou ta learn sw mapeyna nai e ni ki, kha khou, rey mak khou time management ni kum learn sw e twmei thu, atuang college tuang matter le, hei tuang competition tuang matter le, kumna adjust sw pw khou peyna kung e na, hei tuang ni ganlou nuh ma, hei lang ni ganlou nuh ma, kana nai balance sw khang sw khou ta time management ni peyna kum kage nai hak e kumna time management sw ma tuang ni learn sw the ni kumna, dealing with pressure and stress ni, stress ma tuang hamh e na hei a, stress ma tuang hamh e kum, kumna atuang sa khang kumna extra curriculum e na hei ta thu kumna balance sw khang khou ta stress le kumna tabui ni pressure ni gang e na hei kum ta, ta balance sw khang sw mak gang khou peyna kung ma nai kum, kumna hei tuang balance sw khang ta karam gang khou hei kum ni the, hei kum ni the twmei ta mei tuang personality develop ni sw e na ni hei tuang competition kazauhlou khou ra. Kum la ke khat ruina punctuality twmei khat ai learn sw e twmei thu, oja jury nunc ruina kaniw ho highly profession ni na, anu contestant nunc ruina guang nang khwan nimei ta jury nunc ruina guang nang khwan rap tu khou ta, hei khou ta meic khang learn sw na o kaniw tuang profession na, kum tuang thak nganvna kaniw a pheu hang mak di hei na ni. Kummei nganvna kaniw punctuality sw hak bam khou aniw contestant nunc ruina guang nina bammei ta nu mak ning e. Aniu ni kumna tabui sa ni punctual swna bam khang kanu pheu kanmei nunc ruina kum ngamna bam khou aniu ram khat si ram mang pang ta kanu ruina khwan bammei a kumna cho mak ni. It should be, always should be punctuality ni, punctuality ni kage nai e twmei ta khat e. And then peyna nai e ni, mei tuang jury nunc ruina feedback tiiloumei ta hei kum swan ni de ni, kummei tha, nang lu swan mak ganv khou, performance tii mak ganv khou, hei kumna swan o, nang tuang face expression ta kumna swan o ni, kummei tha, lyrics ta kum swan ni de, slur tiimei thia ta kum swan ni de twmei ta, kanu guay tuang feedback ta peyna learn swmei nai na. And then Chung and Chung Studio pang crew member pang ni hospitality twmei sarinna nai de, aniu contestant nunc ta guang mak ganv khou riu chuyna riuloumei hei ta ni guay hakmei khat de twna learn swlou tuang the. Ngai the kumna taw, abung tuang ning khou ni kai Zeliangrongmei khou film actor, actress ni, singer zu ni kumna nai e, kumna kahawmei ni, singer zan ni palou tho, kumna kina film actor, actress zan ni kumna ni bung ruina kahawmei de kumna salou po. Ai singer khou ai particular swna hei ta atuang favourite the twmei thu mak ge kalam thu. Singer guay, every person is a unique talent ni, gifted swmei rana. Likewise, singer guay ni katuang unique swmei voice nai na ni. Kum ti mo, ai particular swna thu atuang favourite singer kummei thu mak ge. Favourite actress tu thu Sister Nomi ni. Kata kahaw e. Okay. Actor nganvmei khou? Actor, film khou thu kaimei tei katuang acting ta kahawmei, Chungin Chungs tuang crew member de ta ai kazanc ning pala ge a. Bungai Phulung. Oh, tu kummei, katuang acting kani how guay e. Gay the kumna ataw, lu voice han khou kazauh kanmei lu khatni kummei ke nalou the kina bung hei Liangmei e na kan sa the ni kumna Liangmei tuang group rui na lu akhatna kai viewers nunc guay khang ni kumna lou ra po. Liangmei nunc king sa ni zauc bam khwan ni nunc gay. Bung nunc sai khou na kumna mi nunc guay na kum sa. Liangmei lu, hei a, Kaihem Chawang ni kamei rui saloumei. Kumna bung ataw, zauc bammei nunc guay ni ke hei ni ken gan ta khang ni. Niw king bammei ai ni sa gan ta khang mi tuang lu tuang kaba ni kum sa salou po. Lu tuang kaba a, headline ta, I kheng bammei twna, I kheng bammei, ai huay nai e twmei tuang ni. Hei ta, panty gaymei tiiloumei ni Ravguangc rui na, kumna Ravguangc na ta thuan e, khatni charyn e ni nang zauzian hei. Kumna ai ryanrana bam si ni, kaganv kathui nang ta thuanc kuna, khatni nang rui na ata nkhavlou e twmei tuang lu de. Gospel lu, gospel lu kan the. A cappella khou kum sa man the de. Ringting wibu aleng pikhei nangniw Rapiu nang tu thuan e. Mei suang hei e nang gu lungsa si bo. Chariu bam di nangniw atu nkha khei e. Thank you akte bung kumna ataw mi tuang Voice Hunt season 1 khou hei kazauhmei ganv khou abung ta first runner up twna abung tuang zanc pan patmei ganv khou hei abung tuang lungning khou tu kumna ni howlou kan bo samei tei ni asei with expression ni kai viewers nunc guay tu kumna mi tuang ganv khou tu kum how bo samei tei kumna salou po. Expression ni li. Azan ai, kum, ai kumna first runners up ni lou mane twna ni ningdam khe ni atuang feedback ta kinloumei, Oja Sadananda katina kha strict swmei na, katuang feedback ta akhang swloumei kum ta ningdam khe na, ki kum, kiu pam ganv khou makhang ta neihla ni neihlam ta, kum kiu pam ganv khou, ai kum, result pam ganv khou ai kum adung bam tu hei na azanc kiu para tu kha. Kum ganv de. Peyna neihla ni kumna ai atuang, kaniw rui na kiu pam ganv peyna neihla twmei thu ai rui na ningna bammei, atuang singer sw nimei tuang atuang life journey ta gang ganv khou heikumhmei tuang achievement ni laatowmei ni, peyna neihla ga kaganv khou ta kum excited ni sw e kum neihla hak rap de kumna. Taw hei first runner up na ta kanmei hei bung, bung tuang expectation tei tang dai namei tei thu tu kum bo samei tei ni. Kaling sa thu beyond my expectation ni ai kummei tuang position kummei tuang ni la ni twmei tuang ni khan si expect sw ge ni. Ai rui kahawmei thu ai kumna atuang line khou ta improve sw khang na kum kazauhlou tuang na kummei tuang lou puni twmei tuang expectation ni kum nai how nai thai hak ram ge. Kumna kum jury nunc rui na zianlouna tu kha ni kumna Ravguangc rui na kum chanlouna tu khang ni kum tuang journey khou ta kumna achievement ni kum laatow tuang e expectation twmei thu mak ge ni akhou. Kumna bung karana kan salou ka the ni kai live stage kum perform sw tamei kan nai e, kumna competition bai baimei kum kasa ni kumna kazauh ta re samei ta. Mi nunc pang khou tei bung ruina nungai liangmei tuang timing sa khang tha ni happiest moment kummei kumna bung ruina phangdawlou kanmei kummei ta kumna share swlou pa. Ai ruina kum ta bam khou stage dui ma ho perform sw gay ta e ni. Orient Festival khou stage atuang performance tiiloumei ta, kum meic kangdei khou ta tiiloumei ta kum happiest moment twmei ta the ni kummei tuang. Boi bammei happiest moment ni nai e tuang tei tuang relate sw ta kum lu suanmei tuang ta Orient Festival khou atuang performance tiiloumei ta kum happiest moment twmei ta the ni hei ta ni ai ruina reyliangmei swna kum dingthau reymei tuang atuang journey khou ni kummei tuang the kum kaidam gang khou meic pam pang rui mei tuang ozo pang rui sui the sui the kum saloumei kum ta ni atuang happiest moment twmei ta the ni hei tuang singer kum journey ta ni. Kumna kara bung ruina kan chu ka the bung hei Hindustani lu ni kumna ke kahaw e na kan sa ni kumna khatna bung ruina kahawmei sentence kanei kathumh ni kumna ke lou po. Ai gay tuang thu Hindustani ta kahaw the ni kaniw tuang suanmei thiak khatni kaniw ruina slur timei thiak kaniw ta mpeyna kahaw tuang ni. Ai Hindi lu salou the de. Kalang twmei tuang. हज़ारों में किसी को तकदीर ऐसी मिली है एक रांझा और हीर जैसी, न जाने ये ज़माना क्यों चाहे रे मिटाना, कलंक नहीं इश्क है काजल पिया, कलंक नहीं इश्क है काजल पिया. Swan chiak ding e ni bung, kumna bai baimei kai Hindustani zam ten, Liangmei zam kan, kai Zeliangrongmei cha tang ngam the bung ruina hei bo. Mpeyna gay ha e, God gifted ni kumna, mpeyna thuanc ku e kumna, ataw hei bung hei studies ni kum tat keyna ke bam e sa e, kumna thei tang khou tabui tabui future plan ti ti nai bo samei di ke ni, kumna sa sai na. Atuang future plan swna kumna particular swna thu set up kum sw mak ge. I thu ai kumna tagang tha tuang life journey tagang tha akhat thu set swlouna ni. Hei tuang lu suanmei tuang ta kum journey ta kum tagu khang ning e ni. Kum thu aniu Zeliangrong community khou thu tei wa kum lu suanna bammei rui thu stable sw mak ge ni. Kum tim thu stable sw khang tabui service puni akhat puni khat thu set swlou laki kum lu suanmei tw ruina maansei na nunc tuang seva swna kum tagu khang atuang future plan ni kum set swlou bam e. Ngai the kumna ataw khamhmei swna ni abungc ruina lourou nimei latkang kasa lourou thum kina ataw hei Chung and Chungs tuang Voice and season 2 ni pat khang twna tabina bam bam tuang thina ni kumna mi khou ni kasa abungc ruina ni na latkang kasa lourou po. Oi, akhang suang ganv theu kam mak khang thu kum message swna sa ngam mak khe ni, kanu kalam thu kanu guay a experience nuaimei rana di hina lungc gam mak khang. Kum tim thu ai akhang suang aleumei khatni arup rianmei nunc khang kum message lena kum tiilou ni ni. Nangniw ruina set swlou kamei ambition khatni nangniw tuang goal ra tat gut mak gang khou stress, pressure khatni anxiety ni nangniw guang tang lang mak gang khou nangniw rana discourage sw mak ganv ni nai puni ni. Discourage swna hei tuang pressure guay ta phung ngam mak rap khou tu kazi makmei, zang kazi makmei tulouna kaniw panty ta mbiang ta kanmei kummei ta kaniw panty ta tabui swna ruin swn zut kamei ni mpeyna naina ni. Kumna kum rui khou kum laki nangniw tuang goal set up swlou kamei ta guang tang langmei azu problem khatni difficulties nangniw ruina discourage sw mak ganv ni, self discourage sw mak ganv ni kaguayna guangmei ni kum ganv khou reyliangmei khou kaipouc Ravguangc kakhou ni sinlou laki kum tat gutlou khou kumna ram guayna Ravguangc khou sinlou mak ganv khou katuang plan na kum kachaeng kazou kazou nang khang gaymei ta kum tiguang kan de twmei ta kum akhang suang alaumei khatni aru ryanmei guay khou kum salou ni tuang he. Kumna Chung and Chungs season 2 ni guangna gay pun the ni, guangna zay pun the. Kumna hei khou ta tat kanmei contestant nunc ni kaniw khou tabui sa ni, ngam makmei nunc ni, nangniw ngam mak tuang ram ge ni, nangniw nang khang thu nang ngammei di he ni, kazauhloumei ta de ni, next mathang khou ni atuang co-contestant swlou pang ta ni kazauhlouna ro, kum laki kazauh makmei guay ta ni kum kazauhlouna, nangniw guay tuang set up swloumei life journey ta kumna mapung phana ta guang ngammei ni sw diu, kumna nangniw guay ruina hei tuang season 2 guang dat mak ganv khou ni kumna partake swlou ta pu o twmei ta kum salou ni tuang the. Guang dat ni mak ganv khou ni kumna nangniw tei tei kum ata support swloumei kumna, kumna kaluai kaluaina support swlou o khatni encourage swlou o, kumna meic guayna saeng theu dai theu mak khou khat khat ta encourage sw karina khatni khat khat ban zayna kumna dai theuna kum kari khou khatni Chung and Chungs Studio ta ni kumna machuang theu kaluailou da ro, kumna hei tuang aniu tuang jati, aniu tuang community ta ti ai tina develop sw khou ngammei tuang studios ti swlou khang meic guayna ruina kum nzianmei khou rui nzian hianna kumna support swlou o twmei ta khamei khou kum salou ni tuang the. Thank you hak the abungc ta ni kumna asei hei kumna nu Chung and Chungs team ruina bungc ta ti hei ganglou o, kumna ta khatna kumna interaction program kumna khatna sw khou samei ganv khou nina nina ni ken ganglou e ni kumna, leikhi nunc ni ken de akhat abungc ruina ken sa ka the, punctuality mi hei ni kumna abungc khou ni padik nai e, anu observe sw tow the ni ham ta anu ruina abungc hei ganv khou kumna sw ro kum sw ro o samei na khou abungc ruina ken au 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 samei ni kumna sw e, peyna nungai hak e kumna anu tei kumna friendly ken swloumei khatni kum reject swloumei na abungc ruina anu kum sa thay kangmei ganv khou ni peyna nungai hak e kumna thei tang gang dat nimei abungc tuang changluan guay khou ni kumna taw tabui tabui sw thau puni ni tiki lwm gay e, lu lu ken puni ti pop up sw thau puni lwm gay e kumna abungc ta ni kumna Ravguangc tuang suaihiam ni kumna nai tan tanmei sw bam kaniw na kumna sa ndalou ni pi tuang the kumna peyna daina thank you the abungc ta ni khatni viewers nunc guay ta ni peyna daina thank you pi tuang the, thank you the.